Otaliye patturu turu. Ecche 12 nombor dijet sukkurbacche gathering-or meeting-or sobanano. Se loge uposthit amar district-or Vice President, office bearers, mondol, morcha jidukko representative, core committee members, aro se loge ei miloni holabot jidukko doj bab bei tubeye bekkunore mo torobottun dhonnobad ebong patturu turu. Jai hok, mui bek lamba guri no hom, bana tinno point mui hobatte jem. Ikko point olode, mui ei bidire social media-t prai dega jar, WhatsApp-or maddhome, group-or maddhome multiple complaint against termination of services in CADC. Mane prosur dega jatte CADC bidire Chakma District Council-or saguri bepare complain. Je complain-anit okkore saguri jebattei, terminate guribattei complain gotton. Bana ekjone noi, prosur nana rokom torobottun sen dega jai. Mui bohut mone mone babong, ijeb gorong. Ene bade dibe guri Changma, ikko gurine Changmar na hoide CADC-r madi dola peye. Se madi dolabo dole dalai na hoide ami sombori rage no parir. Hakke indi complain, hakke undi complain. Complain gotte gotte ei jabot Changma leader hudukko jel hadilak. Emon dega jeye, dogon ole sigon sagon jinissoi. Ek tengayo no hiye gurinei, senokke dhoronor gurineyo mane dega jeye jel hattondoi. Jenokke gurinei ekkan udahoron, amar former CEM dangu Santi Jibon uncle-or netritte se sorkaror bidire je muri jeye amar hi nang hoide sorgiyo dangu Buddho Lile babur puron tar beton, ui je disqualification-o bepare tar beton mane no pai, te hoi claim gocche, siyen sei betonun executive committee-ye dinei di, siyot jidukko executive committee member elak, se executive committee member jidukko agon, ek dagiye atto ana yo hobor no pan. Hissu sei bepare hobor no pan, hoito sokke toro do elakkoi. Se jagat executive body member soho bekkun hi nang hoide hoyek din jelot jeyon. Ikkunu ebong belot o agon. Thik senokke dhoronor mane sigon sagon minor jinissan loiyo dogon ole mane jel hada jeye, dega jeye. Te senotte sini loi mui study gurinei mo monanot icche de olode CADC-t ami complain gorana mo ijebe iyen Chakma District Council-or jonosadharonotte birat hamper or. Ek olode hamper otte goda administration-anot bana sei complain-anor pijedi lagi agon ek dagi. Te aro ek dagi jigune mane defend guribar hoi pola hi nang hoide ACB ujulamon guri padon, Aizawl loi ujulamon guri padon. Hono thik nei siyot resource hi nang hoide ama Changma jador, Changma CADC-r manuchunor se resource hi nang hoide sindi jalloi. Aro ukil duri padon, dogon ole anticipatory bail loi padon. Se ukilo horoj hudukko. Thik senokke guri guri CADC jidukko leader agon, hi Congress agon, MNF agon, BJP agon, ZPM agon. Ikko party banney bek leader-un hi nang hoide case bola. Te senokkere judi ami hono se case-ani judi complaint-ani ami minimize no guri di oi, bap bhei lok, te sale bek leader-un hi nang hoide case bola obak, bek resource-ani sindi jebogoi. Mone mone mui ijeb guri sange advocate-or fee bana e jabot 6 crore gelak oi. Te sigun huttun resource-ani huttun jar? Chakma District Council-un. Senotte mui honge olode ene bade ami dibe guri Changma. Accha, ikko party-ye rajotto guribo bilinei hoi pala guribo? Edok hoi thang guribo? Karon ikkunu Changma District Council-or sahida bohut roi jeyegoi. Sagurir sahida bohut roi jeyegoi. Gore gore BA pass, gore gore MA pass, gore gore matric pass. Te se somoyot, se enokke somoyot, crisis-o somoyot, hono ekko political leader-e sorkarot boje bilinei sidukko manjor hi nang hoide mon pure dede muskil age. Te senotte mo hodanotte mui sotkade bujonge, senokke complain gora guri no gurinei, oye je jokke eje jen gotto sat gorok. Hodaganotte sei jen gotto sat gorok sini complain no gurinei public jonosadharon idu case dena. Public jonosadharon idu case dena mane public jonosadharonor public-or meeting-or maddhome, social media-r maddhome sini public jonosadharon idu hoi dena. Sokke hoi dile public jonosadharone tara realize guri paribak, ei leader-bor kichchuri gom gorer na no gorer, corruption gorer nahi, hi duskriti gorer nahi. Mui hong, ekkalin bile LADC-t tarayo seno guri complain gottak, complain gotte, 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 gotte. Te hi oye? Tara bek political party, bek NGO, dhormiyo netagune milinei mili temmang gurinei tara thik gocchonde, ami complain no guribong ar. Complain gora guri totally stop. Karon dekkonde se complain-ani darai LADC-r hi nang hoide Lai Autonomous District Council-o manuchunor resource-ani goda hi nang hoide jalloi. Gom sinte guribar se bhabona pojjonto nei. Se court-o iyegani sinte gotte. Te senottei mui ei bidire jei amar political leader do ami agi, sagor agon, ZPM-ot agon, BJP-t agon, ecche MNF-ot agon, Congress-ot agon. Enokke judi bana complain, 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 complain guri judi gele, mui je Chakma District Council-ot mui lab no degong, mui je mui gunuar degong. Te sona, ei jabot complain gotton hoide saguri terminate guribatte. Saguri ene bade pade hoito, dedeyo hoito, hingiri saguri de jai, jara sorkarot bojon tere hobor pai. Jibei complain gore loi, sibeyo judi CEM-o chair-anot buji sokki, EM-o chair-anot buji sokki, te hingiri saguri de. Dole judi 100% proper na de recruitment rule loi, 100% procedure-or maddhome judi golle, 5 bojore na de 50-chan saguri dede her mer jebo. Uju guri hodo sele. Senotte jibe complain der loi, sibe sorkarot bujile giyo, teyo di no paribo. Senotte sini homana usit. Te ikkunu oye complain gotte koi, iye gotte koi, oye sot tige gelo goi saguri. 200 saguri judi jai di oi, 200-to poribaror Changma, ama Sib poribaror Changma. Se 200-to poribaror, tar poribaror hemparor, somajjoro hemparor, Chakma District Council-oro hemparor. Hitte ole sagurigan jebo hoyo, dogon ole se agedi te loan loye, se loan-un huttun sujibo? Birat bipod noney? Te aro tar posaba agon lega sikkon. Se lega sikkon hoito ekko Delhi lega sigelloi, hoito ekko Shillong lega sigelloi, Aizawl lega sigelloi, Lunglei lega sigelloi. Dogon ole sibe ani pebo. Puro entire hi nang hoide family bo borbad jebogoi. Se loge automatically Changma somajjot hi nang hoide gunuar porer. CADC ganot gunuar porer. Senotte ei social media-r maddhome, ei public-or ei Friday gathering-or maddhome, jehetu social media-t hi nang hoide bahut manje hoito sadon mo lecture-an. Judi jara jara intellectual agon, lega pora bacche agon, andaj gurinei complain goranagan ekkena stop goranan gom obo mui mone gorong. Complain hokke guri pari? Bile ekkan hi nang hoide school construction-otte ecche bile 50 lakh. Sei school-an ekkenayo no tulle gurinei. Andaj gurinei ikko EM-e hiyegoi, ikko CM-e hiyegoi, tar poribarore hi nang hoide contract-an didoi. Sini gotton na complain. Bagi hoyekkani se saguri belai, o belai, sedokkani sini judi complain gora gori oi de oi. 72 Ingreji hoite jidukko CM giri guri jeyondoi. Hon CM-oi hi nang hoide okkore proper procedure maddhome hon CM-oi saguri di? Jibe complain gore loi teyo ejo, teyo hi di paribo nahi procedure maddhome. Te senottei mui ei meeting-or maddhome mui se point-o mui mane hobar sange ai. Te complain golle aro balokkani hi nang hoide amar somosse create oi. Ek olode society-t, Changma society-t division arambo obo. Holona complain gocchegoi, for example, ikkunu ami opposition-ot agi, BJP-t. ZPM-o leader-unore CM-o biruddhe mui complain gollungoi. Te hemi tebo de, de sala mui ekkena sale. Teyo ekkena isuk. De, te eboyo muiyo mui gorongoi na no gorongoi. Te senokkone amar leader-e leader-e ekkan menane hatred jormebo. Emon situation ebo, hoito emon inje guribo, inje gora guri guriba, ama Changma society bo goda tattun de, tattun de mane transfer ode ode goda Changma somajjot sen ekkan birat bojong environment hi nang hoide create obo. Te aro ikkunu ami Changmagun, ami olode minority jat. Amar ikkoyo hono ACB nei. Inquiry officer ikkoyo nei, IAS officer ikkoyo nei, MCS officer ikkoyo nei. Top levelot police departmentot ikkoyo nei. Amar Mizoramot hi nang hoide ei onyo jattuni hobor peye amare ju pele gari dibak. Dunye gurinei dong ole duj degei dibak. Jeno korone moddedi district court-ot hudukko je hi nang hoide convict oyon. Othoso gom manjor hi nang hoide judge-ot judi potto, hoito sigun convict no olak. Te aro ecche amar staff agon. Bile finance department-ot jiyedi hoite inquiry gora duribago goda file-un nejan. Te tarar brain-an goda hingiri mane saribak. Bana siyot. Ar onyo gom hi nang hoide hamot hoito concentrate dedegoi muskil oi. Te haje se hittediyo hamper oi. Mane tar mane CADC-r administration-o do ei complaint-ano darai mane hamper oide. Senotte mui honge bab belok, mui agediyo ekkola hoyong. Ami BJP party-ye mui jabotturi district president thang, haro individual nange ami complain no guribong. Mui hoyong. Hoito more ek dagi ama BJP party worker-e hoyon, "Oi complain no gotto, ai dehi senjuri hoi." Ta seno kore ole ami Ingreji sorkarot bujibong ki? Mo hoda hanotte mui bana motte side no gorong. Bana power an hingiri pem mui sen do side no gorong. Mui side gorong olode goda sara jatto. Sara district council-o. Uttorot puribo goi nahi? Mo hoda hanotte mui judi dole Changmagunore, Changma District Council-or bap-bheiunore dole dale judi bujei di janonge oi, hiya tara hitte no hujjak, hitte no sundak? Ami tarare bujei di na, hoi di na, public-or speech-or maddhome. Te senotte 23-tun dhurinei BJP party-ye mo leadership under-e ami opposition party-t hi nang hoide agi. Opposition party thanar sotteyo ejo ekkan single individual nange bile ikko biyodot porok, ekkan sagori pela jok, seno kore ami hono ekko complain no guri. Ebong bobissote no guribo. Jatto hoj pange. CADC gan hoj pange. Sip pure de. Hintu enokke dhoronor public meeting or public forum ot hintu raj dage dage hoi dim. Hono jone judi bul goronde oi, corruption goronde oi. Jai hok, bap bhei lok, siyen olode corruption-or ba complain-or hoda.